A ni ruknak tian caan pha sunglawi ngai kin petu kin Pathian hmin thangphat umtu seh. Tun caan ah Pathian thu le la tikcu le caan sunglawi ngai hmang tlang leh tu i si ngai. Kin thinlung vek sen he kin screen ah thinlung pe tlang tu in Jesuh Khrih hmin in ning sawm i hiam i. A hmasa ber ah Seraphim Choir Group te hnenan la ngai hnak, la rem mawi ngai ngai hnak nei tlang tu i sing. Cami ben fangin sermon hnak le Thuthang Pha Bible siar hnak te nei tlang leh tu i sing. Tunia caan ah kin sik tlang tu hnak tu Jesuh Khrih thisen ei hu thawm ti hnak tu i, Jesuh Khrih thisen ei a hu thawm. Bible sungah Jesuh Khrih thisen thawn pehzom in tam ngai kin zirh hnak um i, cami lak sungah Jesuh Khrih thisen an zei kin bawnsa i, Jesuh Khrih thisen in zei kin hrangah phahnemnak nei i, Jesuh Khrih thisen man in kin nun hnak he zei bang cang i ti hnak he sik tlang tu i sing. Tam ngai um tu na pui khal khaw, kin tikcu le caan sik in a ca teng sik tlang tu i sing. I le Lai Thianghlim hmasa an siar hnak nei tu ing. Thuphuan a khan pui 12 a cik 11 hnak siar tu ing. Thuphuan a khan pui 12 a cik 11 hnak. Cafangin anih tein tuufa thisen le a thuling ruai hnak man in amah khia neh i, thi ngam tian in a nun hnak te siang siau i. Hetengah anih tein tuufa neu ei a thisen man in ti, anih te ti hnak tu sangtu te. A leicin hetengah i Thuphuan a khan pui 12 hnak sungah a rel hnak tu Pathian mi le fate rel hnak i, Pathian mi le fate in Jesuh Khrih tuufa nau niu thisen man in amah khia neh i ti. Amah tu ei si maw? Satan e. Caman leilung vum ah Satan ti hnak a cak ngai i, Thim na per hna kha tam ngai um i, a paw lan, ṭhet lan, auh lan, phun cang na per hna um a ca, minung menman hi a tawng thil lo a sing Satan hi. I na pui khal khaw, Satan neh hnak lampui ko nan um thil i ti fangin Jesuh Khrih thisan ah um i ti kin zirh i. Cama Jesuh Khrih thisan ah a um hnak huthawm he zei ang tluk lawmam in kin hrangah kin hnempui ti hnak he tun caan ah sik tlang tu i sing a hmasa in songen hnak nei ri ang. Bawipa kin i tu kin Pathian tun caan ah na ninghiau hnak kin kul i nangmah in kin bawmtu he na thu kin lingthiam thil tu hnak khaitu seh. Bawipa nangmah in rauhla thianghlim hmang kin cuktu lai, kin reltu lai, kin zirhtu hram law, kin veksen kumkhua kin nun hnak thawn pehzom in he na thu he a nung hnak thunung a iman kin cuk, kin rel, kin zirhtu in ninghiau na kun Jesuh Khrih hmin in sawn ngen in kin Pathian. Amen. Jesuh Khrih thisan ah huthawm um i la kha sai sing. Mawi ngai i, songlawi ngai i. I na pui khal khaw, thisan, Jesuh Khrih thisan thu hla tu zade na pui a ca, Jesuh Khrih thisan thu hla he a za menma zade khai i pang nga sing khaw ti he tunia caan ah sawmdun le ngelngau i hiam i Jesuh Khrih thisan hi a danglam thisan i khaw, leilung vumai thisan a suak hnak hmuahhmuah thawng kha bang lo i leilung vumai thisan a suak hnak hmuahhmuah te tu thisan menma i i na pui khal khaw, Jesuh Khrih thisan tu a danglam i huthawm um i zeiman ti fangin sual hnak pakhat khai a nei lo hnak Jesuh Khrih tuufa neu a ngai thisen a iman i. Hetin ti a sing thisan ti hnak he kin hmu fangin khai he kin thinlung songah kon ti na maw, khia thisan in he kin thinlung he lau hnak maw, i lo le khaw kih hnak maw, i lo le khaw pakhat khat khuaruat hnak thisan kin hmu ve le kinmah ah na per hnak um de i. Curin he thisan menma i minung pakhat a thi fangin thisan suak lo ni a thi le thisan suak bel a thi he a bang lo hnak kin hmuh hnak ah. Cuman thisan ti hnak songah he thil danglam tu um i bang. Zeimani Leviticus a khampui 17 a cik 11 hnak songah thisan tu nun, taksa i nun hnak tu thisan ah um i ti e maw? Cuman thisan ti hnak he zei thawn pehzom i ti fang he tit le sa i a umtu tit le sa i nun hnak he thisan ah um i ti. Cuman thisan ti hnak he a thupui ngelngau in than san thuanthu hmuahhmuah a khai thisan ti hnak thuanthu he reltu i sing lai tam ngai umtu i. I na pui khal khaw cami thisan te hmuahhmuah tu tit le sa hrangai nun hnak menma i. I na pui khal khaw Jesuh Khrih thisan tu kin tit le kin sa hrang nun hnak menma i lo a ca kin rauhla kum zangza tian nun hnak kin petu thisan i kin Pathian min thangphat tu seh. Caman he Jesuh Khrih thisan a huthawm um i ti hnak he kin taksa kin nungruaitu thisan menma ang i lo ai rauhla songlam tian ban nun hnak pe thiltu thisan i. Caman he thisan thu hla he ciang ngai in kin ling tlang tu hnak ah zeimawzah Lai Thianghlim sik tlang tu i sing. Pakhat hnak ah Jesuh Khrih thisan ah a huthawm pakhat hnak tu zei ti fangin kin sual hnak te hmuahhmuah kin ciang ruai thil i kin sual hnak te hmuahhmuah kin som siau beni. Camanin Hebru 9:22 hnak ah zei ti? Dan songai a um hnak bangin zeizongza he thisan ian in som ciang ai thisan luang lo hnak ah cen ngaithiam hnak um lo i ti. Zeizongza he thisan ian in som ciang thil i ti. Caman tu nia caan ah kin nun dan pha lo hnak te, kin sual hnak te, minung hmai tu seh Pathian hmai kin nun mawi lo hnak te hmuahhmuah a veksen ciang liang a som thil hnak pakhat niu lek um i catu Jesuh Khrih thisan i. Pungkhawm hnak, lasa hnak, singkar a vak maw, i lo le khaw Pathian thu lam a zuam ngai a sawng ngen maw, Pathian thu ngai tiau hnak menma in he na sual hnak i sual hnak i kin somsah thil lo i. Cabang te tu minung mit hmuh a ngon, he nu tu a fel dan, he pa tu a fel dan, he mi te tu a la a mawi dan, a la a na per dan, tin minung mit hmai a ngon ciang liang in dah dun thil na pui khal sing khaw. Pathian hmai ah cen in kin sual hnak le kin i hnak he Jesuh Khrih thisan lek ian in he som ciang thil i khaw. Ling sual ma a sing i law, u le naute. Kin sual hnak he maw Jesuh Khrih thisan lek ian in som ciang thil i khaw. Hetin san te hnak ah rel i hiam i. Nawng bek kin rim fangin ti thawn 90 hi. Ti thawn ciang thil hi. Cen angki ah nawng bek te kai in maw rim hnak te um i le khaw ti men man ngah nawn lo i hang zei kul hi. Sapia hmang i sing. Sapia hmangin sawp kul hi, cafang ciang thil hi. A rim hnak nehtu sapia hmang kul hi. I lo i maw? Cen kin angki ah timbaw si ti ang maw? Pheng pakhat khat kai i le khaw ti le sapia ti men man ngah nawn lo i hang zei kul hi. Dat si, tapin taing te bang te, zinan te bang te thawn, cami a rim hnak timbaw si te he ciang ru in kul hi. Cabang pa in nang le kai ai kin sual hnak khai he ti men ma, i lo le khaw phat hnak men ma, sakhua hnak men ma, kin bawn hnak te ne som ciang thil lo i, kin sual hnak a veksen ciang liang a som ciang thil hnak tu Jesuh Khrih thisen hi. Hallelujah. Kum zangza tian ban in na sual hnak le i sual hnak he som ciang thil hnak tu Jesuh Khrih thisen ah lo um i. Leilung vumpui a sual hnak song a um i sing. Leilung vum kin veksen minung hmuahhmuah he sual hnak song a khur song kin tang i, kin suak in khai Pathian zeiti sapia phaber in nangmah nangmah khai som dun khal si lai. Na sual hnak khi a hmu thotho tu ing ti Jeremiah a khampui 2 a ci 22 hnak kha. Job a khanpui 9, 30 le 31 lam a kha zeitin ti. Sapia phaber in nangmah le nangmah ciang ngai, keimah le keimah ciang ngai in bawn dun khaling khaw, bawn ciang ruaitu in som dun in khai. Pathian in tu i sik ai panpah in i zahpui tu zo i, i hmu ai panpah in i ningdul tu zo i. Caman maw u le naute, na sual hnak i sual hnak he maw? Sawngen hnak men man bo lo i khaw. Kin sual hnak, kin bawn hnak te, kawt tlawm niu, pha deuh in um le ang khaw, i sual hnak te pawl Pathian i ngaithiam ngai, i lo i, Bible in zeiti pa, thisen luang hnak um lo in sual ngaithiam hnak um lo i, ti. Cama thuthlung hlun san hmuahhmuah, OT san hmuahhmuah khai tu seh, Israel mi te pawl hmuahhmuah a sual hnak he som tu hnak ah, a sual hnak te khuk tu hnak ah, tu neu thisen, me thisen, kawlpaw neu thisen te Pathian a pe ruai i lo i maw? Thisen luang lo in sual ngaithiam hnak um thil lo i, kawlpaw thisen le me thisen le tu thisen menma minung sual hnak he chom ruai ciang ruai thil lo i, cami thuthlung hlun ai te hmuahhmuah in zei thisen hmuhsak hnak hi ti fang, Jesuh Khrih thinglamteh vum ah a thi a thisen a luan tu hnak, kinca thisen a pe tu hnak, hmuhsak hnak ah lo bawn hnak hi. Caman leilung vum ai minung te hmuahhmuah, leivum sual hnak hmuahhmuah som ciang thil hnak pakhat niu i an um i, cami tu Jesuh Khrih ai thisen hi. Cami nangmah na sual hnak, keimah i sual hnak, kin som tu in, kin som ciang liang tu in, thisen ciang lim e Jesuh Khrih thisen lek i, Jesuh Khrih thisen lek zo lo, Jesuh Khrih thisen in, cami na sual hnak, i sual hnak, som tu hnak hai, a thisen he, thinglamteh vum ah thi in kin hrangah Pa Pathian hnenah kin hlan sah zo i, hallelujah, Pathian min thangphat tu seh. A songlawi ze. Jesuh Khrih thisen ciang hnak um le na pui pe siang lo salai. Kin hrangah sual hmun, sual hnak hmun an luat hnak um thil tu lo. Ina pui Jesuh Khrih cia thisen he kin vek sen caah kin pe zo i hang. Pahnih hnak ah Jesuh Khrih thisen he zeitluk in hu thawm nei i, zei angin hu thawm kin caah um i ti hnak he sik leh tu i sing. Pahnih hnak ah Jesuh Khrih thisen ai a hu thawm tu zei ti fangin minung te hmuahhmuah lai hnak a man i. Minung te hmuahhmuah he Satan sal ah kin tang zo i hang. Sual sal sungah kin tang zo i hang. Ina pui khal khaw, cami sual sal sung an lang le thil tu hnak ah, tlan le thil tu hnak ah a man pe kul i, cami a man pe tu hnak ah zei kul i ti fang, thisen ciang hlim kul i. Cami sual sal le Satan sal a kin tang hnak, kin lei le tu hnak ah Jesuh Khrih a thisen he a man in pe ina a songlawi dan maw? Caman Leviticus a khampui 17 a cik 11 hnak lamah thisen tu zei rel i, nun hnak rel i. Caman nun hnak a imi thisen in sual he ciang ruai thil i, tiin Lai Thianghlim sungah hmu i sing. Caman kin sual hnak, kin sual hnak te hmuahhmuah he nun hnak a imi thisen lek ian in he ciang ruai thil i. I relhiamnak tu zei tengah thisen le nunnak a feh tlang i kin nunnak sual Satan songan kin luat thil tuh hnakah, kin nunnak Satan sal songin kin luat thil tuh hnakah Pa Pathian in a Fapa Jesuh Khrih kin pe a cia. Jesuh Khrih amah a nunnak kin hrangah kin pe liau i hang. Kin man he zeitlukin songlawi ti fang Jesuh Khrih in a nunnak rori liamin kin lei, kin man khung dan maw? Ballpen 200 man he kei in 50,000 lei ing lei. Allah sia bawi non le a fim dan aw i ti ai si maw? Lam lam a voi dan i ti tu na. Zeiman 200 man tete 50,000 lei i ti tu bang e. Nang le kei he Bible in zei kin ti, man zei kha nei lo i si ti. Ning ma zuar hnak ah zei kha ngah lo i si ti. Lo vang a zuar dun i si ti. Celek zo lo, ning ma ning lei le tu hnak ah sumpai zei khai hmang tu lo i ti. A relhiamnak tu zei kha man nei lo i si kin ti cai. Kin man he maw, zei kha i lo ina. Man nei lo minung ina si. Cuai khainak ah zei lo tah hnakin ningzang sawn i kin ti lai. Ruat tu ki, ruat tu cu ka sing i law. Zei lo hmuah, zei khai um lo hnak tah in kin zang sawn ti hnak tu zei kha man nei lo. Jesuh Khrih in Judah Iskariot hnenah a pong hna, a nu pum sung an suak lo ta salai pha sawn ti hna, minung ina sing Bawipa tel lo fangin tu. Jesuh Khrih luang tlanhnak le tlanhnak tel lo in tu kin he zei kha man nei lo. Nu pum sung an suak lo ta salai pha sawn hna minung i sing. Cabang tluk a zei kha man nei lo, tu na ruat cuk lo nang tang, kei tang, kon a man nei sing, kin iat kuat ten tang, kin kul zei hang aw. Rampui thu la tang rolh dun ben ban aw sing maw? Zei kin hnemhnak um i, zei kha hnemhnak nei hlah sing. Inn song sang hrang rin mi luah kin tam ngai sing, luah kul tam ngai. Um am lo le kha ang am a la tlong sut tiang na sing. Pa tam ngai khai maw? Mah tu pasal pui ve ing tina pui ca kin nu fate tan he kin um lo fa ang sawn caan tam ngai na kho. Cabang men mai sing. Ina pui khal kho. Bawipa Pathian in tu a rauhla banghnak, amah banghnak nei a rauhla nei kin semsuahnak minung kin ima kin it ze ngel ngau manin a nunnak le a thisen raurin kin lei zo i hang. Hallelujah. Caman nang le kei he Jesuh Khrih thisen a lei hnak i sing. Kuatkhat Peter khanpui 18 a cik 19 hnak sungah zei ti ti fangin. A hnawm thei sui le ngun in, sui le ngun bang i lo i, ning luat ruaitu he a songlawimi Khrih ai thisen i. Hetengah ning pupa te ai ro ning hlup hnak zei khai man, zei khai miat hnak um lo ning nun dan in ning tlantu zei ti ling he, ling hle ni si ti. Man nei lo pi le pu te ro kin pe hnak hlup hnak, e lo le, le lo le, tiang dong ama zu ding tul dun a cama tun ling lo, lu ling lo. Am ro a um thliah thlo van kai tu le hel tlok tu kha ling lo. Nun dan khai thiam lo lak ning pupa te ai ro ning hlup hnak zei kha miat hnak um lo lak songan ning tlan hnak he zei ti ling i si ti a songlawi dan u le nau te. Tuna tu Jesuh Khrih thisen manin man nei ngai, nun dan thiam, leileng dan thiam nunah kin hleng zian zoh hnak he Jesuh Khrih luang kin tlan hnak manin na kho. I lo salai maw? Lungkua songah Pathian um uah, thingtan songah Pathian um uah, tupui songah Pathian um uah, a ngaingai tu cebang lakah khuasia khuavang te lo um he biatlang tei to ina sing. Khuasia khuavang bia, lama, zu dinga, a zeimaw, zeimaw, zeimaw bawn tlang a ca, cati ti le kho cati thai, cati um lo le kho cati thai ti hna, phunchang kin Satan a phunchang lio ah kin pen, kin khuk hnak songan kin tlan i ti, kin luat ruai i ti, cami tlan ti hnak hi a lei ti cai. Man pe a lei ti cai. Cami te song muahmuah in Satan sal song kin tang hnak songan Jesuh Khrih thisen in kin lei lio i hang, a man kin pe lio i hang. A man nei ber miangmo, Bawipa Jesuh Khrih thisen thianghlim miangmo in nang le kei he kin lei. Caman kin lei kiau fangin tu zei hang, kin tu Pathian ai sing. Caman Thuphuan a khanpui 5 a cik 9 hnak ah zei ti. Na thihnak thawmin miphun le pon le hin cangcang in mi tampui Pathian caah lei zo i si. Pathian caah kin lei. Hallelujah. Nang le kei hen nung menma, ti menma ma zei khai, tumtek hna kha nei hang lo um tu menma kin lei lo. Pathian caah, Pathian ram hrangah, Pathian hnenah um tu in, Pathian innkua, Pathian innsang ah tel ve tu in Jesuh Khrih thisen in kin lei. Hallelujah. Kin lei zo i khaw. Caman Korin sungah zei ti, ning te khiah man pe a lei hnak i si. Caman ning taksa le ning rauhla thinlung he Pathian songlawi hnak ah hmang tu i. A songlawi dan Pathian a kin lei. Hetengah mi tua kin siar hnak ah na thih hnak thawm in ti a ngaingai tu, pondang a i let i le sing khaw. Nang in tu na thisan in ti, a thisan in kin lei, a man he Jesuh Khrih thisan i. Caman nang le kei he zei kha man nei lo in a pui khal sing khaw, a man khung ber miang mau Jesuh Khrih nun hnak le thisan na kin lei hnak i. Kin man a khung dan he maw? Songlawi dan. Pathumnak ah Jesuh Khrih thisan in zei kin bawnsah i, zei hu thawm nei i ti fangin kum zangza thukham kin bawnsah i. Jesuh Khrih thisan he zei ti fangin Pathian le kinmah lakah thukam hnak kin bawnsah i. Pathumnak ah Luka khanpui 22 a ci 20 ah zei hmu sing. Cabang thotho in zanfak a ei ben fangin khuat he amah te hnenah pe a i, hemi khuat he ningma caah i luang hnak i thisan thawn nemhnget hnak Pathian ei thukam thar i ti. Pathian in nang le kei he kin it i, Pathian in nang le kei he kin au i, Pathian in nang le kei he kin it taktak a cia vancung ram ah kin dah tu i ti he tunlai pon kam in ti le sing aw, sa chuk kin bawt e. Thukam bawn tu hlan lai san ah thukam lo bawn de tu thisan a lo bawn de. Sante hnak ah, kei in he nang na fate, na tu le na fate he catin catin ti tu lo ing, kin he kin khang tete le khaw na nam neh tu lo ing, hemi ramri kha lan tu lo ing, tin cia kei in thukam hnak bawn a cia ramsa he rek de thisan pui thawn. Cami a rel hiam hnak tu thisan a nemhnget hnak. Amah te san lai ah thisan a nemhnget hnak tluka thukam dun hnak a kho um lo i hang. A kho ber hnak hang. Tunlai san in rel le seng khaw. Sa chuk a khung gaung ta zik a sang ber i hang hemi he. A sang ber miang mau thukam hnak tu thisan thukam hnak a lo bawn de. Cabang pa nang le kei khai Pathian in, aw, ning vek sen van a ning ko le tu ing khaw. Bawi nawn lal nang he it ngel ngau ma, na it ngel ngau ma, na lei ing khaw. Na sual na pui na som siau ing khaw. I sang i le si khaw. Na au tu ing tia au hnak thukam. Amah hnen a hleng tu hnak thukam. Amah Pathian rori a ṭawn i lang tu hnak thukam he Jesuh Khrih thisan a nemhnget zo i hang. Hallelujah. Jesuh Khrih thisan in lethmat kin thu sah ti ca e. Tunia caan ah sayot saran sik le sing khaw lethmat um awm. Ai su lethmat um i ti sik i lo i sing maw? Ai su signature i ti sik i sing. Cabang pa in Jesuh Khrih le, sorry, Pa Pathian le nangmah karlak ah he pa, he nu, he misual i na pui cia i fa ah lang zo i hang ing ti hnak, nemhnget hnak sa chuk he sik fangin ai sua sa chuk kin bawt a, ai sua kin nem sa, kin nemhnget sak i ti fang Jesuh Khrih a nun hnak rori le a thisan kin nemhnget sak i. Zeitluk khauh kha i, zeitluk in hnem i. Ai sun kha siat suah thil tu lo i. A pali hnak ah Jesuh Khrih thisan a kin bawnsah hnak he zei? Pathian le minung ral hnak kin nei hnak, rem hnak kin bawnsah i. Pathian le minung karlak ah ral hnak um awng hnak he Jesuh Khrih thisan luang liau fangin zei um i hang? Rem hnak um i. Hlanlai san ah sual pakhat in, a nu in maw, a pa in maw, sual bawn i le khaw, i lo le khaw, khuakhat le khuakhat, u le nau lakah sual hnak um i le khaw, zei bawn de sing? Thisan luan in rem hnak bawn i de sing. I lo i maw? Cami thuanthu kha ling tlang liang i sing. Kolosa khanpui 1 a cik 19, 20 hnak ah Cross ai thisan, sorry, Pathian in a Fapa thinglamteh vum ai a thih hnak man in lei le van ai um hnak thil hmuahhmuah thawn rem hnak bawn ai ceti in a hnenah let ruai le i. Lei le van thil um hnak hmuahhmuah te Pathian hnenah tlan zo hnak he lel ruai le i ti, let ruai le i ti zeitin? A Fapa thinglamteh vum ai a thih hnak in ti. Pondang ah sik le sing khaw, cross thisen zarah amah hmangin remnak a rak tuah ti. Cross thisan ti. Caman thisan luang ti hnak he kinmah Laimi kin dan a kha nei cia i sing. Khua pakhat le pakhat cim dun i le sing khaw, cim dun tuh nawn lo hnak ah vok sum nga thi kin luantu seh. Sual bawn in hlotlau in nu um i le khaw, ko leh tuh hnakah, sual ngaithiam hnakah le remrel leh tuh hnakah, remniu a um tlang leh tuh hnakah, vok sum nga thi kin luan hnak, cebang kin bawn hnak te rem hnak ca i kin ciang tuh um in kin fiang tuh um i tam ngai kha rel kul lo i. Cebang in Pa Pathian le nangmah le keimah lakah ral dun hnak, um hnak, a ṭeh dun thil lo, um tlang thil lo, a hua dun hnak, ral dun hnak, hua dun hnak pui he Jesuh Khrih thinglamte ah a thi fangin, Jesuh Khrih thinglamte ah kin thisah fangin, Pa le kin lakah, leilungpui le Pathian lakah rem hnak he Jesuh Khrih thisan man in kin bawnsah lio i hang. Cami Jesuh Khrih a thi hnak he a lo vang thi menma i lo na, a thisan luang i ti hnak a lo, a luang menma i lo na, Pathian ral, Pathian a huat hnak, Pathian daih lo hnak lo le bawn ṭiautu nang le kei he Pathian thinlung ah i tu seh, kin thinlung ah i tu seh, ral dun hnak um tuh nawn lo in thisan thianghlim in kin somsah liang i hang. Pathian hmin thangphat um tu seh. Cama u le naute, tunia caan ah Pathian in ral na ti lo i khaw. Pathian in i hua hnak nu, i hua hnak pa na ti lo i hang. Zeima Jesuh Khrih thinglamte vum ah a thi hnak le a luan hnak thisan man i. Mi tam ngai tu Pathian in ral bang a sik i na sing. Pakhat khat sual bawn le khaw Pathian i cheu tuang, i cheu tuang, i vit tu i bang hang. Ral ki a ki i sing Pathian he. I lo i khaw u le naute. Kin sual fangin kin tiam hnak tu um bang e i na pui. Ral tiam a kin tiam i lo. Ral sik a kin sik i lo. Ral do a kin do i lo a ca. It hnak fanu fapa bang ni kin dom kong in kin vit dei. Kin tuahmawh caan ve khat ve hnih um de na pui khaw. Kin phatuh hnak ah mitthli kin farfang amah pan kin nul leh de na. Camanin kin Pathian Jesuh Khrih thinglamte vum a thi a thisan luang hnak he zei rem hnak bawn tuh hnak i. Leivum thil hmuahhmuah khai Pathian thawn rem hnak Khrih thisan manin, cross ai a thisan manin um zo i. Efesa khampui 2 a cik 13 hnak ah i khalselai, tunah cen Khrih Jesuh thawn pawlkom hnak manin a hlai a ummi ningte tu Khrih thisan luang hnak manin a nong neu ah ko khawmmi ningcang zo i. Jesuh Khrih a luang hnak thisan manin a hla ngai umte khia a nong ngai ah ning dah zo i. A songlawi dan ti tui law, tunia caan ah Pathian hi a nong ber a um na hang. Pathian mi le fate khai cim dun hna, hua dun hna um lo, a nong niu ah um zo i hang sing. Zeiman maw? Thinglamte Jesuh Khrih a luan hnak thisan man i a hu thawm he maw? Kum zang za tian a hu thawm he bo tuh lo i hang. A hnuata ber hnak ah hmasa ber a kin siar hnak Thuphuan a khampui 12 a cik 11 hnak ah zeiti? Cemi anih tein tuufano thisan manin amah khia neh i ti. Ralpa Satan neh hnak khai he kinma um lo i thinglamte Jesuh Khrih a thih hnak le a luan hnak thisan ah um i. Caman tunia caan ah khuasia, khuavang, a pawl ah aulan, mi a dawi tiang te pawl le a lautu pakhat kha um lo. Zeiman Jesuh Khrih thisan a tlan hnak le Jesuh Khrih thisan hu thawm thil ti thin la i song ah, kin song ah, sangtu song ah na per thliah thlo a i manin cami Satan na per hnak hmuahhmuah khai neh hnak tu Jesuh Khrih thisan ah um i. Hallelujah. Caman lautu pakhat kha um lo kho u le naute. Khuasia khuavang he a lautu pha um lo lo lo. I na pui le maw, Jesuh Khrih thisan a som hnak i lo, Jesuh Khrih thisan a cianghlim hnak i lo te hrang atu a lau kul bik i zeiman humhim hnak um lo i. Egypt rampui he Satan sal thawn tahṭhim de a ca. Faro le Satan khai siante hnak a hmang de i. Hemi thisan thu he a ciang ngai in thuanthu a kin hmu hnak tu Lantak puai kin ti hnak, Lan puai, Kan puai, tia sing maw kin pon in tu. Exodus a khampui 12 hnak ah hmutu i sing. Cate nga zei hmu i sing. Israel mi le fate hmuahhmuah khia tuu rek tui lai, a sa ei tu sek i le a thi khia dawngkham cung le a biang veve ah ma tui i le catin bawn i le si kho. Zan ah Pathian vancungmi kawi ngai kho. Egypt ai umtu hmuahhmuah ai a fa upa ber vek sen rek tu i, tiin Pathian a lo ca i. I na pui khal kho, ningte tu thisan thawn bawn tui lai pakhat kha ning thi tu lo i. Cabang pa in Pathian thu pe hnak bangin thisan cia, tuu thisan he dawngkham khatlam le khatlam le a cungah ama fangin, mi rektu thih hnak thawn a a kawitu vancungmi a kawi fangin a songah minung pazai um, a sungah mi cik mi lian zei ang um, a sungah mi huatsuak um maw um lo ti sik lo i, dawngkham ah thisen a hmu ve le, aw, hemi tu Pathian ah a humhim hiamhnak hmun ah um zo i hang ti manin kan teu i, caman Lanta puai, a Lanta, a kan lio, kan lio puai tin ti a sing tuni a hrangah a ponkam i dik lo le khaw upa ten kin rel leh tu salai. Kan puai, kan lio puai. Cabang pan tuni a caan ah Jesuh Khrih amah he zei kin kan puai, kan Lanta puai, tuufano Jesuh ti. Caman Jesuh Khrih thisen sungah kin um lio manin Satan kha kin tok cil lo hang, thihnak kha kin tok cil lo hang, kum zangza nunnak sungah lut zo i hang sing. Hallelujah. A sungah zei ang tluk thinsia i, a sungah zei ang tluk mi pha lo i, amah ah zei ang tluk hnawmcan hna um i ti he kin sik lo a ca, Jesuh Khrih thisen a khuk liang hna kin i manin a sungah kin sik nawn lo ca, thisen in luat hna, humhim hna, kin vum ah Pathian a kin co ruai te hang. Catluk ah songlawi Jesuh Khrih thisen a hu thawm he a lo vang menma, thuanthu menma in ling hlah ang sing i law. Mi tam ngai in Jesuh Khrih thisen thuanthu he ling na pui khal sing khaw, a tak raurin cohlang lo tam ngai um i sing khaw. Jesuh Khrih thisen he na sual hna, i sual hna, som tu hna, ciang ruai tu hna ka ciang ruai thil hna um sun i Jesuh Khrih thisen in kin sual hnak te kin ciang ruai siau zo i khaw. Celek zo lo. Satan fa, Satan sal, sual sal kin tang zo hna, Satan ai kin i zo hna, sual sal kin i zo hna hnuah khai Jesuh Khrih amah thisen rori a nun hna a liam a man nei a kin lei zo i kin tu a neitu khai Pathian i hang, kin neitu he Pathian i hang. Celek zo lo in, cami Pathian ei rori, Pathian fa rori, rocotu tu ti hna thukam sa chuk khai he Jesuh Khrih thisen in kin bawn sah zo i, zeitluk in kho i cami thisen he a pai tu nawn lo hna, Jesuh Khrih thisen in sa chuk kin bawn sah fawn i, ca he thukam thar tiin amah Jesuh Khrih in khai ko hna khi. Celek zo lo, van le leilung ral dun hna, do dun hna, thinlung lamah nong dun lo hnuah Jesuh Khrih thinglam te a thi hnak manin van le leilung he nong niu a kin dah i hang. Nang le Pathian he nong niu ah Jesuh thisen manin kin dah lio i hang. Celek zo lo in nisiar nisiar in Satan vum ah, sual sawm hna vum ah neh hna nun kin co ruai tu khai Jesuh Khrih thisen i. Caman tunia caan ah ruat ṭio a sing kho, aw, kei he thisen a tuam zo hna king, kei he cianghlim ruai zo hna king, kei he Jesuh Khrih thisen huham a thuam hna i man i nun dan khai he tiin Pathian hmai ah lut ṭio i le sing kho, kin nun hna khai nikhat hnuah nikhat hu thawm thawn kin dim tu a ca, kin pong hnak in hu thawm nei tu a ca, kin na per hnak te kha huham kin nei tu a ca, rualpui khai Pathian a pha pha kin pe ai kho, sang lo tu te kin kom fang khai he sang tu ah cang zian zo ruai hna, hu thawm he kinmah a um hnak i lo i, Jesuh Khrih thisen hu thawm a um hnak i, Jesuh Khrih thisen ei a hu thawm he kum zangza hu thawm bo tu nawn lo hna hu thawm i, cami hu thawm he nang in tunia caan ah cohlang ve i le si kho, kei in tunia caan ah cosang ve i leng kho, cami huham he tunia i panpan kin nun hna kha na per pan a cia kum zangza tian per am am tu lai i kin vek sen caah Pathian hmuifu kin pe sah tu seh. Amen.